E ou kone le pardon, dan legliz, sirtou ek bann krwayan, finn vinn, kouma dir, enn zafer sinp ki nou pa pran li kont. Finn vinn, kouma dir, enn tradision. Wi, Segner, mo pardonn li, Segner, mo pardonn li, Segner. Li pa kelke soz ki vien di ker, o pli profon. Nou kapav dir nou pardone, me nou pa bliye. Fer kouma dir, mo dir, mo pardonn X, intel, e letan li pe pase lor sime, mo pe vir par isi, mo pe ale. Me sa, se pa le pardon. Se pa le pardon. Koumsa, konbien dimoun finn bles nou, ki li ankor a linteryer e nou pe res dan enn prizon. Donk, se matin, li enn zafer li tre, tre, mo ti a kontan ki si nou kapav vinn la, mo trouv bann sez la, vit, nou ti kapav vinn ansam la, devan la. Mo ti a kontan, kouma dir, zot devan mwa, nou koze. E li enn kiksoz ki vreman, mo le koz ar zot, mo le koz ar zot, e li enn kiksoz ki konsern nou tou pou progresion nou lavi spiritiel. Hein, ki swa lider, vini fi, vini fi, vini, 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 vini la, ena plas la, ena full plas la. Donk sa pou ed nou pou progrese. Dabor, les nou priye. Papa, dans le nom de Jésus, Seigneur, nous rendons toi grâce ce matin, nous remercions toi, nous bénis toi, nous bénis ton saint nom, Seigneur. Merci, Seigneur, ce matin pour le privilège ki to pe donn chacun de nous, Seigneur, pou vinn dan to prezans. Merci, Saint-Esprit, pour ta présence. Seigneur, ce matin, c'est pas un homme ki pou parle, Seigneur, mais c'est toi, Seigneur, ki pou parle, Seigneur, ki to prépar nou leker, Seigneur, pou resevwar enn parol de toi. Amen. Donc, le sujet de ce matin, c'est pardonner. Nou ouver nou Labib ce matin dans Matthieu, chapitre 18, versets 21 à 35. Matthieu, chapitre 18, versets 21 à 35. E se matin, mo, vreman, mo le dir zot ki pa pran li a la lezer, parski mo kone nou ki la, nou ansien, nou finn tann a plizier repriz, pardon, pardon. Mo ti oule se matin ki nou get li individielman, hein, individielman, le pardon. Le pardon dans le sens mwa, pa get lezot dimoun, pa pran li a la lezer, ki enn kiksoz ki mo'nn tande. Si ou met sa dan ou latet, savedir ou finn fini fer laport, ou finn fini ferm laport la, ou pa les li rantre. Donc, dans Matthieu chapitre 18, versets 21 à 35, mo lir : Alors Pierre s'approcha de lui et dit : Seigneur, combien de fois pardonnerai-je à mon frère lorsqu'il péchera contre moi ? Serait-ce jusqu'à sept fois ? Jésus lui dit : Je ne te dis pas jusqu'à sept fois, mais jusqu'à 70 fois sept fois. C'est pourquoi le royaume des cieux est semblable à un roi qui voulut faire rendre compte à ses serviteurs. Quand il se mit à compter, on lui en amena un qui devait 10 000 talents. Comme il n'avait pas de quoi payer, son maître ordonna qu'il fût vendu, lui, sa femme, ses enfants et tout ce qu'il avait, et que la dette fût acquittée. Le serviteur, se jetant à terre, se prosterna devant lui et dit : Seigneur, aie patience envers moi et je te paierai tout. Ému de compassion, le maître de ce serviteur le laissa aller et lui remit la dette. Après qu'il fut sorti, ce serviteur rencontra un de ses compagnons qui lui devait 100 deniers. Il le saisit et l'étranglait en disant : Paye ce que tu me dois. Son compagnon, se jetant à terre, le supplia, disant : Aie patience envers moi, en d'autres mots, aie pitié envers moi, et je te paierai. Mais l'autre ne voulut pas, et il alla le jeter en prison jusqu'à ce qu'il eût payé ce qu'il devait. Ses compagnons, ayant vu ce qui était arrivé, furent profondément attristés, et ils allaient raconter à leur maître tout ce qui s'était passé. Alors le maître fit appeler ce serviteur et lui dit, écoutez ça bien : Méchant serviteur, et je t'avais remis en entier ta dette parce que tu m'en avais supplié. Regarde l'autre. Ne devais-tu pas aussi avoir pitié de ton compagnon comme j'ai eu pitié de toi ? Et son maître, get sa bien, son maître irrité le livrera au bourreau, le livrera au bourreau jusqu'à ce qu'il eût payé tout ce qu'il devait. C'est ainsi que mon Père céleste vous traitera si chacun de vous ne pardonne à son frère de tout mon cœur. Kikenn ti kapav met sa enn kout lao la? Donk, frer, ser, kan ou get, mersi. Kan nou konpran bien sa verse la, zot pou trouve, examinn noumem se matin. Konbien parmi nou pe et tortire? Konbien parmi nou alinteryer ki nou pe strese? Konbien parmi nou se matin ki nou dir seki Zezi dir nou fer, nou dir nou pardone, me anfet noumem nou, nou pa pe bliye? Eski zot ar mwa se matin? Ena enn kiksoz, se matin, sa size la, si zot konpran sa bien, zot resevwar li e met li an pratik, zot pou trouve ki instantaneman, mintnan mem, zot pou et libere. Zot pa pou et tortire. Zot tou konpran lemo tortire? Zot tou konpran, vedir ou pe soufer, ou pe plengne, ou pe viv dan lasoufrans. Eski zot pe konpran sa mo tortire la? Li vre, vre, ou kone kan enn dimoun pe soufer, sirtou kan enn dimoun finn bles ou. Kan enn dimoun finn bles ou, sa blesir la, li fer ou soufer aswar. Li tromatiz ou. Li kapav kiksoz, kikenn finn bles ou, li kapav enn ou prop paran. Li kapav ou prop papa, li kapav ou prop mama finn bles ou, me sa li ankor la dan ou leker, alinteryer. Li kapav enn pros, paran ou kwa. Li kapav enn koleg travay finn dir ou enn mo, linn bles ou. E nou, nou pe koz le pardon se matin. Eski ou pe kapav pardone? E kan kikenn finn bles ou, dan sa moman de blesir la, ena bann parol amertim, bitterness, bann parol amertim, bann move parol ki kapav sorti depi dan nou labous kont sa personn la. Eski zot pe konpran se matin ki mo pe dir? Zot tou ar mwa se matin? Donk se matin, nou la, se matin, dan la prezans di Segner. Pa bliye ke le zour ki ou finn konfes le nom de, ou finn aksepte le Segner Zezi Kris kom ou Sover e le Met de ou lavi, ou lekor vinn le tanp di Sintespri. E li dir ou dedan, ki kan nou pe koz de pardon, nou dir, nou repanti, vedir, Segner, pardonn nou, Segner, pou tou bann kiksoz ki nou finn fer, kapav ena bann kiksoz ki nou finn bliye osi. Pardonn nou, Segner, nou remet li dan lame di Segner. E le Segner dan lakrwa, li mor, li vers so disan, li mor pou ou. Li pa'nn poz mwa kestion, li poz ou kestion, ki to'nn fer, ki to pa'nn fer, wi, non? Li aksepte nou. Li pardonn nou de tou nou pese, li pey tou nou det. Regard se verse la. Li pey tou nou det. Tous les dettes ont été payées. Li finn akite. Vedir, le mo laba, zot pou trouve, se akite. Tout a été acquitté, vedir, tou nou det finn fini peye. Regard lot la. Nou ki nou fer enn lot, olie ki nou pitie dimoun la, parey kouma le Segner finn pitie de nou, nou ki nou fer? Nou pa pitie dimoun la. Nou pa pardonn dimoun la. Nou kontigne gard li kaptif. Eskiz mwa, gard li dan prizon. Alor, ekout mwa bien mintnan. Enn kikenn ki bles ou, ki ou pa pe kapav pardone, ou pe rant dan enn prizon. Enn lot pese, enn lot kiksoz ki ou pa pe kapav pardone, ou dan enn deziem miray ankor. Enn lot ankor ki ou pa pe kapav pardone, ou dan enn trwaziem miray ankor. Mwa, mo ti dan prizon, mo kone ki apel miray, mo kone ki apel selil, me zot, zot pe viv andeor. Zot pe marse libreman, me comment se fait-il ki zot retrouv zot dan prizon? Mwa, mo ti dan prizon, par la grâce du Seigneur, pa ti ena profeser, pa ti ena ansien, pa ti ena kamarad, pa ti ena paster ki kapav telefone, dir ki pe arive. Me, lot zour dan sa konferans la, kan sa Bruce Wilkinson, li pe explik le pardon, e kan mo pe get Bondie, li, mo ti dan lekol, se vre, mo, toultan mo dir, mo ti al lekol de Die, mo pa ti tousel, mo pe gagn konfirmasion, vedir apre 38 an pase, kouma Bondie, li, li pe koz ar mwa, li pe gid mwa, e mersi pou to temwagnaz, to'nn resi konn valer de lavi, hein? Mersi. Se tre bien, get Bondie kouma servi so fason pou to kapav vinn temwagne sak zour. C'est une nouvelle vie. Merci Seigneur, ce don, le don de la vie. Merci. Donk, frer e ser, mwa, letan mo ti tousel, mo pa ti pe kapav pardone. Pa ti kapav, inposib pou mwa, dan mo sitiasion. Me lapriyer dir koumsa dan Mark sapit 11, verse 25, li dir, si to pa pardone, to lapriyer pa pou et exose. Quelle était ma prière? Ki mo lapriyer ti ete? Mo lapriyer, se mo ti oule viv. Petet azordi to le enn gerizon. Petet azordi to pe rod enn rekonsiliasion avek to mari. Petet mem, kouma mo pe koz pardon, petet to ex-mari finn fer twa ditor. To pa pe kapav pardone. Mo pe koz bann kiksoz ki tre, tre profon se matin. Dan legliz, ena boukou dimoun dan prizon. Kan mo pe ekout sa, Lesegner pe ouver mo lizie avek bann krwayan. Nou pe pietine dan legliz, nou pe soufer. E se matin, nou pe koz liberasion se matin. Legliz se ou? Legliz li pa enn miray. Legliz se ou? E zot ar mwa se matin? Zot pe konpran ki mo pe dir la se matin? Mo pe dir koumsa, si to pa pardone, to lapriyer pa pou et exose. Non, mo pe koz Mark sapit 11, verse 25 la, mo ti fini. Li dir koumsa, si to pa pardone, to lapriyer pa pou et exose. Ki to lapriyer ete azordi? Ki kiksoz ki pandan dezane e dezane kapav to pe priye? Kapav to pe dir, to pe priye, kapav to pe zene pou sa kiksoz la. Kapav to pe dir legliz, to pe dir frer e ser, join me, zwenn mwa dan sa size de priyer la, tel zafer, me to lapriyer pa pe exose mem. Vwala larepons se matin. Larepons li pa trouv ek Bondie. Larepons, li, Bondie pa oule ki to soufer, dayer li pa kontan, dayer nou pou vinn lor la. Le problem ke to bizin ena leker. To bizin ena le dezir, nimero 1, se to bizin ena le dezir de pardone. Vwala. Fode to ena sa dezir sinser, reel, ki vien du cœur. Segner, mo le pardone, mo pa pe kapav pardone, Segner. Sete sa. Li, azordi nou pe aprann bann, mwa seki mo gagn bann zouti. Mo gagn bann zouti, kouma pou ed enn dimoun ki pa pe kapav. Me ena le Sintespri osi ki la. Le Sintespri konn to leker, konn to panse. Le Sintespri, si to ena sa dezir de pardone, parski si to pa pardone, To pou bloke. Zot kone ki dir bloke, ki mo pe dir bloke? To pou mars dan vale de lamor, to pou marse. Marse dan vale, dan lazeng. Mwa, mo sot dan lazeng la, la mo vini. To trouv bann zanimo sovaz. Enn lion kont enn tap enn kout so lor loto Paster Rogers, inn kit enn stanp. Donk, ena pa bizin ale, twa. Donk, ou trouv sa bann krokodil la, inn ouver zot soz koumsa. Donk, imazinn enn kout, kan to marse, to pe marse dan lazeng. Bann la swiv twa, twa. Swiv twa. Dimoman ki to bloke, to res an plas, ki to fer? Bann la pou devor twa. Zot ar mwa se matin? Alor, kontigne marse, me kan to'nn bloke, to tas an plas. E kan to tas an plas, bann la ki pou fer, zanimo ki pou fer sovaz, pou manz twa. Alor, ki to pou fer? Ki nou pe dir? Ki nou pe dir? Kan to pa pe kapav pardone, ki to bizin fer? To ouver to leker, to dir, "Segner, vwala, mo pa pe kapav. Mwa, mo dir fran, mwa sa, Segner, sa ki to pe dir la, mo pa pe kapav. Mo oule pardone, ekout sa bien. Mo ena le dezir pou pardone, vreman sinser, mo oule pardone, me mo pa pe kapav, inposib." Alor, la parole de Dieu dit, "Tout ce qui est impossible à l'homme, il est possible à Dieu." Ki ti ariv mwa? Ki ti ariv mwa? Letan mo pe priye, larm dilo pe koule. Mo pa pe plore, me larm pe ale, parski mo ena enn dezir vreman, mo le viv. Se ant lamor e lavi. Frer e ser, mo trouv boukou dimoun, fizikman zot pe viv, me alinteryer zot mor. Mo apel sa. Eski zot ar mwa? Zot pa pe viv sa lavi, seki Lesegner pe dir an abondans la. Abondans dan ou lavi konzigal, abondans dan ou travay, abondans dan ou finans, abondans dan ou biznes. Se sa, Zezi inn mor, inn donn so lavi pou ou, pou ki ou ena set vi an abondans. Alor, enn sinp zafer, par ou lorgey, par ou arogans, ou pa pe rod pardone, me to tase. To bloke kot to ete. E se matin, se sa ke Lesegner finn met dan mo leker pou partaz sa, e apre mo'nn gagn konfirmasion lor la. Ankor mersi Paster Dorela, Paster Dorela ki ti bizin partaze se matin. Donk, latortir, li pou kontigne ziska ki nou pey nou det, ki laparol de Die dir. Nou revinn dan laparol de Die, nou al lor Matie sapit 18, nou pou al verse 32 ziska 35, nou lir sa, zis sa ki mo pe dir, mo le konfirm ou. Matthieu chapitre 18, verset 32 à 35, dit, alors le maître fit appeler ce serviteur et lui dit, méchant serviteur. Voilà. Kan ou pa pe kapav pardone, Lesegner pe dir ou, méchant serviteur, je t'avais remis en entier ta dette parce que tu m'en avais supplié. 33, li dir, ne devais-tu pas aussi avoir pitié de ton compagnon, comme j'ai eu pitié de toi ? Et son maître, irrité, le livra au bourreau jusqu'à ce qu'il eût payé tout ce qu'il devait. Donc, frères et sœurs, li dir dan verse 35, c'est ainsi que mon Père céleste vous traitera si chacun de vous ne pardonne pas à son frère de tout son cœur. De tout son cœur. Voilà ce que la Bible dit. Si to pa pardonn to frer, to ser, de tout de ton cœur. De tout de ton cœur la, li ve pa dir koumsa, hey, mo'nn fini pardonn twa, apre dan leker to pa pe pardone. Li pa sa. Pa sa ki laparol de Die pe dir. Laparol de Die pe dir de tou nou leker. Donk, konpran bien. Kan mo pe koz latortir, latortir ena plizier lang. Li kapav tortir emosionel, kikenn inn bles ou, fer koumadir, Ou 35 inn kit ou, ou mari gate ar li, inn kit ou, enn kout inn ale, inn gagn lot lom. Ki arive? Ou leker fer mal. Ki fer mal ar ou? Leker fer mal. Fek madam misie inn dir ou enn kiksoz ki ou pa kontan, sa, mo pa kapav pardonn li mem sa. Ou gard li mem dan ou leker, ou garde mem. E sak kout misie la dir ou kiksoz, ou repet li samem. Ena pardon la? Kan zot pe riye? Non, pena pardon la. Parski ki laparol pe dir? Kan to'nn pardone, se fini, li pa revini. Atann mwa. E personn pa pe soz, gard lave. Vedir, ena, mo kone, mo pa kapav pas lor la vit vit, mo bizin explik zot. Nou ena blesir, vedir tortir emosionel. Nou ena tortir fizik. Kapav ena enn maladi, kapav ena enn kiksoz, mo pa, hein, ki pe fatig ou. E la, taler, kan mo get enn bann statistik, bann la finn donn nou enn statistik laba, finn fer resers, dir ou koumsa, li dir ou koumsa ki, kot li ete sa? Ok. Li dir ou si enn dimoun, li ena rankinn. Si enn dimoun li ena rankinn dan so leker, si enn dimoun li ena amertim dan so leker, si ena bitterness, si enn dimoun li ena laenn dan so leker, li dir ou sa bann dimoun ki pa pe kapav pardone, sirtou rankinn, li dir ou koumsa ki ena enn probabilite de 60 a 80 poursan sa bann dimoun la zot dan mantal. 60 a 80 poursan bann maladi de rankinn, amertim, laenn, hein, amertim se bitterness, hein, laenn, ki pa pe kapav pardone. E kan bann la finn interview bann psikolog, bann psikiat, bann medsin, 60 a 80 poursan sa bann personn la zot dan lopital mantal. E dir ou, ena bann serser ki mem si, dir ou koumsa, si zot ti kapav pardone, si zot ti kapav pardone, zot ti pou et geri instantaneman. E la mem nou finn ekout bann temwagnaz ki ena bann personn, kan zot finn pardone, zot finn release, zot finn les sa ale, zot finn geri instantaneman. Donk, frer e ser, kifer nou bizin les nou soufer? Tandi ke Levanzil, labonn nouvel, Zezi Kris dir nou pardone 70 fwa par set fwa. Alor mo dir ou enn zafer, si ou pa pe kapav, kouma mo fek dir, amenn li. Ouver ou labous, konfese, ouver ou labous, amenn li, dir, Zezi, to parol pe dir dan Mark 11:25, to dir mwa pardone, Segner, me mwa, mo pa pe kapav. Lesegner ki ti fer mwa? Lesegner ti donn mwa son espri di pardon. Mwa sam, mo pa pe kapav. Me twa, Segner, twa, Zezi, donn mwa ton espri di pardon. E instantaneman, ki'nn arive, mo koumans priye pou tou sa bann dimoun ki mo pa ti pe kapav pardone la. Alor, le pardon, li enn pwisans ki liber ou. Le pardon, li, ou kone dan prizon, ena plizier selil. Ena plizier selil. Me ena gramatin, ena enn sel lakle, apel sa master key, enn lakle ki ouver tou sa laport la. Le pardon, li parey kouma sa master key la, sa lakle la, ki ouver tou laport prizon ki se trouv dan nou prop leker. Zot ar mwa se matin? Ekout mwa bien, mo pe dir plizier selil, plizier miray. Fer kouma dir enn pese, se enn miray. Enn lot, kikenn inn bles ou, pa pe kapav pardone, enn deziem miray. E, zot ar mwa? Enn lot ankor, enn deziem miray, frer e ser. Dan komie prizon ou kapav retrouv ou? Ce matin, ala lasolision li devan ou, ala seki laparol de Die pe dir ou, enn sel solision, se Zezi Kri, ki est le chemin, la vérité et la vie. Donk, ou pa kapav dir ki ou lekor se le temple du Saint-Esprit e ou gard bann kiksoz kom amertim, kom rankinn, kom tou sela, ki ou pou fer? Dan le fizik, ou pou et tortire. Vwala, deziem kiksoz, la tortir fizik. Frer, ser, letan ou get tousala, ou pou trouve larepons ki Zezi dir dan verse 34, li dir, "Si tu ne le fais pas, mon Père ne te pardonnera pas. Il te livrera au bourreau." Bouro la pa lao sa, hein? Ou pe koz bouro la isi sa, ou pou et tortire. Tortire. Alor, larepons se kwa? Ziska 67 fwa, 70 fwa. Se le pardon. Alor, kouma nou pou gagn sa? Se nou bizin remet nou. Se tou enn prosesis sa. Parski si ou pa priye, ou pa lir laparol gramatin, tanto ou pa dan lapriyer, be, koumsi sa pa pou nanye pou ou. Me le matin, kouma ou leve, kouma le frer inn gagn enn bon temwagnaz, kouma li leve, "Merci Seigneur, si je vis aujourd'hui, c'est pas moi, c'est toi qui vis en moi. Merci pour le don de cette journée. Merci pour le don de la vie." Konbien kretien, krwayan, konpran ke enn nouvel zourne, se enn nouvel vi ki Bondie finn fer nou lagras, finn fer nou viv? Fer nou viv pou ki? Die li permet nou viv pou enn bi, for a specific purpose. Dan sa zourne la, se sa zourne la, li pa apartenir a mwa, li apartenir a Die. Amen. Donk, le matin, kan mo leve, Seigneur, mo apartenir a twa, Seigneur, rien de moi. Dan tou seki mo pou fer, Seigneur, to gid mwa, to diriz mwa, Seigneur, to donn mwa direksion, Saint-Esprit. Mo met mo lekor dan to lame, mo met tou, mo lekor, mo lam, tou dan mo lame. Diriz mwa. Mo lekor, li koumadir enn loto. Le Saint-Esprit, c'est lui le chauffeur. Wi, non? E sa mwa? Kan ou pe fer sa, e ou gagn lokazion dan lazourne, ou gagn kapav enn lokazion pou priye dan ler dezene, kiksoz. Ou konpran? Si pa gagne, anfin, Bondie li konpran. Me tanto, kan ou pe retourn lakaz, ou e lafami, ou asize, ou priye, ou rann gras Bondie, ou remersie sa lazourne ki ou finn pase la. Parski ek ou lizie, ou get boukou kiksoz, ou tann boukou kiksoz. Kapav kikenn inn bles ou, nou pa kone. Nou remet nou o Seigneur. Wi, non? Seigneur, mersi pou set zourne. Mersi pou set zourne ki mo finn pase, Seigneur. Mersi to finn protez mwa. Mersi to finn gard mwa, mo zanfan, mo lafami, mo la. E Seigneur, mintnan, mo plas set nwi, Seigneur, entre tes mains. Li ale koumsa. Zot ar mwa se matin? Donk, frer e ser, le pardon, li tre, tre inportan. Le pardon, li osi enn kiksoz ou trouve ke Die so leker, enn papa, li dezir ke sakenn pardonn tou a sakenn. Tou dimoun. Sak personn, li pardonn a tou. E osi, kone Die, li pa mesan, li. Die pa donn pinision, li. Me Die, li les ou mem travay ar ou prop leker. Ki ou le, lavi ou lamor? Li koumsa. Li dir ou fran, li finn set up lavi e lamor. Apre, li donn ou enn ti tips. Ki li dir? Swazir lavi. Gete sa papa la bon. Li met lavi e lamor. Apre, li dir, regard dan Deutéronome chapitre 30, verset 19, si mo memwar ankor bon la. Li dir ou koumsa, be, swazir lavi. Nou tou ki la, kan nou finn aksepte Zezi, nou ena lavi. E sa lavi la, li bizin manifeste dan lefizik, frer, ser. Lezot dimoun, lemond bizin gete. Mwa, mo pou pran sa lor mwa. Pa lor mwa, me laglwar pou Lesegner. Li koz enn zafer, Bruce Wilkinson koz enn zafer ki fer mwa, kouma dir, kapav donn plis temwagnaz lor la. Li koz, li pa aret zis sur le pardon. Li koz sur the power of forgiveness. E se matin, nou tou, zot tou pa zanfan dan lapriyer, zot konn Lesegner bien lontan. Nek dibout la, gete kot ou ti ete. Gete kot ou ete zordi, rann lagras Bondie. Amen. Atraver sa pwisans di pardon, ena boukou kiksoz manifeste dan lefizik. Kapav ou pa ti ena loto, ou ti pe roul bisiklet. Azordi, ou aprann motosiklet, apre vinn loto, taler pou vinn avion. Amen. Nanye pa posib. Kan ou ti ena bisiklet, ou ti pe rev pou gagn enn soz, enn motosiklet. Kan gagn motosiklet, aster ou rev pou gagn loto. Aster kan gagn loto, ou pa kapav rev pou gagn enn elikopter, se pa kete. Nanye pa posib. Donk, ki mo pe rod fer zot konpran se matin? Regard kot ou ti ete, e regard lapwisans di pardon. Li manifeste dan lefizik, lemond bizin gete. Ziska zordi, Sam, Lesegner, inn mark listwar. Personn pa ankor ekrir de liv lanse avek minis, met kostim, ti kravat, ti garson, pe donn interview dan radio. Pena sa! Laglwar pou Bondie. Ki ete sa? Le pardon. Kot ou ete, li pou manifeste. Amen. Mo le ki zot konpran sa bien se matin, parski ena enn kiksoz tre profon. E sa pou liber ou, e sa pou manifeste dan ou lavi fizik. Ou pou dimoun bizin trouve, ou mem ou pou trouve. Amen. Alelouya. Frer, ser, enn lot kiksoz ankor, ou pou trouve, kan nou pe koz tortir, mo le ki zot konpran sa bien. Kan nou pe koz tortir, lemo tortir, dan grek, li ve dir bezanizo. Non, basanizo. B A S A N I Z O. Lemo grek pou tortire, li ve dir B A S A N I Z O, basanizo. Setadir lasoufrans ki ena plizier form. Mo pou donn ou zis trwa verse, zis pou kapav konpran sa soufrans la. Premie, li trouv dan Matie sapit 8, verse 5 a 6. Matie sapit 8, verse 5 a 6, kan nou pe koz basanizo, latortir, lasoufrans, Zezi antre a Kapernaum, setadir enn lavil, kan enn ofisie, vedir enn lider romin, laborda. Il le supplia : Seigneur, mon serviteur est couché chez moi, il est paralysé. Si dan ou Labib, ou kapav underline li, underline li, soulign li, paralysé. Il souffre terriblement. E sa, se fizik. Vedir li pe soufer teribleman, vedir li paralize. Ok? E li posib osi ki ou maladi li lie osi a non-pardon. Se sa ki mo pe rod fer konpran. Se pou sela ki li tre inportan kan ou malad, ou ena enn kiksoz. Mo pa dir ki tou maladi li vinn ek non-pardon, me chek ou, verifie. Right? Verifie avek Lesegner, examinn oumem, parey kouma nou pran Lasint Senn, examinn oumem dabor, pardone, afin ki ou kapav et geri. Donk, lakoz de sa maladi la, se larankinn. Larankinn, frer, ser, pran sa bien, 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 bien o serie. E anmemtan, ekout ki ou pe koze. Ekout parol ki pe sort depi dan ou labous. Parski kan nou pe soufer, kan kikenn inn bles nou, premie kiksoz ki pou sorti, enn move parol, wi, non? Enn move parol ki pou sorti. Nou krwayan, mintnan nou bizin konpran bien, ki ek nou prop labous, nou kapav beni enn dimoun, ek nou prop labous, kapav enn move parol, li donn enn malediksion. Donk, nou pa la pou donn malediksion personn, parski Lesegner, dan sa gras, finn beni nou. Lagras, li finn beni nou, e nou osi nou bizin ena lagras pou lezot dimoun. Se pou sela ki mo priye se matin ke Lesegner li ranpli nou de son amour agape, de sa konpasion, afin ki nou osi, kan nou pe get enn personn, nou pa ziz li. Nou ena plin damour parski li osi enn zanfan Bondie. Nou dir li, nou donn li nou temwagnaz de seki Zezi inn fer dan nou lavi. Amen. Enn lot, se dan 2 Pier sapit 2, verse 7 a 8. 2 Pier sapit 2, verse 7 a 8. Regard sa, enn lot kalite soufrans ankor. Il a délivré Lot, cet homme juste qui était consterné par la conduite immorale des habitants débauchés de ces villes. Car en le voyant vivre et en les entendant parler, cet homme juste qui vivait au milieu d'eux était tourmenté. Setadir, Bezanizo. Jour après jour dans son cœur intègre, à cause de leur agissement criminel. Ki ete sa? Se de la soufrans emosionel. Li kapav nou frer ek ser dan legliz. Kapav bann la pe amenn enn lavi ki pa korek. E nou, ki nou pe fer? Nou pe get sa, nou pe fer tou, me nou pe soufer emosionelman. Nou kapav pe koz zot koze. Ou kapav pe viv dan enn moman parey kouma dan sa sitiasion la. Li dan enn, kot sa tifi la inn ale? Ok. Li dan enn moman, donk, mo dir se 2 Pier sapit 2, verse 7 a 8. Li tre inportan parski se lasoufrans emosionel. Lasoufrans emosionel, donk dimoun, ou korek ou. Me ki'nn arive kan ou pe get lezot, ou pe tann bann kiksoz? Isi ki fer, pe bwi. Andan ki pe fer? Parski ou pa kontan sa bann dimoun la fer koumsa. Me ki ou kapav sanz dimoun la, ou? Mo pa pou kapav sanz ou. Mo kapav zis elev mo lavwa, mo leker la, o Segner, regard ki pe arive otour de mwa. Me mo pa involv ladan. E la, lerla ou pe viv, ou pe soufer emosionelman. Amen. Apokalips sapit 12, verse 2, enn lot kalite soufrans ankor. Kifer mo pe donn zot sa bann verse la, pou zot kapav sitie zot, konpran zot. Elle était enceinte, sur le point d'accoucher, et ses douleurs lui arrachaient des cris. Vwala enn lot. Enn dernie ankor, apre mo termine, mo kone zot pe gagn somey. Apokalips sapit 20, verse 10. Alors, le diable, qui les trompait, fut jeté dans l'étang de feu et de soufre. Il y rejoignit la bête et le faux prophète, et ils subiront des tourments jour et nuit. Faux prophète. Pendant l'éternité. Donk, frer e ser, mo pa pe dir ou ki tou soufrans li fizik, mantal, emosionel e finans, ki li vinn di pese de refiz pardone. Me se matin, mo le ki nou akorde ansam, ki nou priye. Si ena kiksoz se matin ki kapav ou pa finn, letan nou pe partaze depi se matin, nou koumans sa sermon la, kapav ena enn bann non ki finn vini, ki Lesintespri pe rapel ou se matin. Kapav ou pa finn kapav dir li ek personn, me nou ena bann frer, ser e ser, e frer e frer, kot ou kapav ouver ou leker, ki nou kapav priye ansam. Nou priye ansam se matin ki tou kiksoz, mo priye e mo plas sak personn se matin ki la, ki finn ekout to parol, Segner. Mo plas li, sak personn, ant lemin di Sintespri. Ouver ou leker, Segner, se matin. Ouver ou leker, frer e ser, se matin. Ou kapav met ou debout, met ou alez. Les Lesintespri. Ouver ou leker o Sintespri se matin. Mo priye ki ninport ki blokaz, ninport ki obstak ki pe anpes ou marse, ki pe anpes ou al delavan, bann personn ki ou pa pe kapav pardone, ke sa bann non la, Lespri de lalimier, Li rant dan ou leker se matin. Li amenn tou sa bann kiksoz ki ti pe kasiet, amenn li a lalimier. E nou amenn li devan letronn, devan lakrwa de Zezi. Nou met li dan lame de Zezi. Li krisifie. Nou anter li laba se matin. Mo donn ou enn ti minit ki ou fer sa lexersis la se matin. Ouver ou leker. Tou seki pe vinn dan ou leker se matin, les Zezi sarye sa. Zezi dir, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. » Mersi Segner. Mersi Zezi. Mersi Sintespri. Papa, dan le nom de Zezi, mersi pou to parol, mersi pou to bann zanfan, Segner. Ke Sintespri, mo plas sakenn ant to me, ki to kontigne travay dan sakenn nou leker, Segner mon Die. E mo demann twa, Per, pardonn nou. Pardonn nou, Segner, pou tou nou bann ofans, kapav mem bann dan ignorans, Segner mon Die. Mersi. Mersi pou ta liberte interieure, parski ta parol le di, Segner, là où il y a l'Esprit du Seigneur, là il y a la liberté. Mersi Segner, mersi Zezi, mersi Sintespri. Dan le nom de Zezi, nou tou dir Amen.